polvo. Yan. A, B, Kasi may pabundok-bundok sa ulo nila. Ay, nakasang araw naman. Another episode of the Lapa. Another episode of the Lapa. Okay, go on, fine. Tapos na talaga yung sa polvo. Blush naman. Parang tanga, hindi mo naman. Hindi mo naman intindihan. Blush. 90s. Konti po. Kasi baka kumang tao. Pangit. More lip tint. And lip tint. Lip tints. Lip tints. Naka-base. At iyan. Ang pangit ko. Pangit. 77. Pigmented. Wait na guys. 1, 2, 3. First second one. 1 second.